cov neeg nug hais tias Mali, yog vim li cas koj thiaj li lub cev thiaj li haib xev xij ua luaj li no? Kuv qhia rau nej hais tias kuv haus pob ris rhaum no no, pob ris rhaum no no nws yuav muaj li 10 xoos nyob rau hauv no na. Ib hmo no koj yuav tsum haus ib xoos txhua txhua hmo. Yog hais tias koj yog tus neeg uas noj mov ntau ntau, ho yog hais tias koj yog tus neeg uas noj mov tsawg tsawg tsis tshua noj mov no ces ob hmo koj yuav tsum tau haus ib xoos, ob hmo koj haus ib xoos na. Ces yog tias ob hmo koj ib xoos no ces ib kav li no koj yuav haus li 20 hnub na, koj thiaj li mam li tag na. Ho yog koj ib hnub ib xoos no ces ib kav no koj kav 10 hnub xwb no na yom. Ces yog tias koj xav kom koj lub cev me ais xev xij thiab koj lub plab me me, lub duav nqia nqia zoo nkauj ib yam li kuv ntawm no no ces koj haus pob ris rhaum no. Pob ris rhaum no kuv ua los tau ib lub xyoos no, kuv haus los tau ib lub xyoos no xwb, tam sim no kuv lub cev xev xij heev. Thaum kuv tsaib no 2018 es kuv lawm tau haus pob ris rhaum no yog kuv muaj 55 lus na, 55 lus. Yog li ntawd tam sim no kuv muaj 46 lus lawm xwb. Yog li ntawd thiaj li tau lub cev xev xev xij thiab zoo nkauj dawb mos. Yog tias leej twg ho xav kom leej twg dawb mos zoo nkauj xev xev xij no los haus pob ris rhaum no ua ke. Ho yog hais tias koj haus pob ris rhaum no lawm es tau lub cev xev xev xij lawm na, thiab lub cev khov khov zoo nkauj lawm na, es koj ho xav kom koj dawb mos no ces nco ntsoov pob collagen no. Pob collagen no koj haus lawm yuav rau koj dawb, yuav rau koj zoo nkauj. Kuv dawb tsis yog tias dawb kuv lub ntsej muag xwb, kuv dawb thoob plaws ib ce na, tseem hais nraub qaum na, tseem hais qhov tso, ib puas tsav yam dawb tag nrho li na. Yog li ntawd na, peb lub qhov tso yog lub uas peb hais tias dub tsis zoo nkauj tshaj plaws, tab sis collagen haus lawm dawb thoob plaws ib ce, thiab kuv tseem da nrog lub xas npum Mali thiab ces thiaj li dawb dawb. Yog li ntawd pob ntawm no yog ua rau koj lub cev me ais xev xij tawm rooj yooj yim na, rau ลดไขมันส่วนเกิน thiab tsis tas li ntawd pob ntawm no ua rau koj dawb mos zoo nkauj hluas, thiab nim no mus ua rau koj haus lawm ua rau koj xub ntiag nruj zoo nkauj tuaj thiab. Zoo nkauj ntau ntau yam plaub hau tuaj, zoo rau qhov muag pom kev, zoo rau cov neeg uas mob mob pob txha ntawm tej yam tes yam taw no los zoo tag nrho li. Zoo tau ntau ntau yam heev nyob rau hauv pob collagen ntawm no. Yog hais tias leej twg ho xav laib no los koj xam maj tiv tauj phaj kuv cov tuas thev thiab sau ntawv tuaj rau hauv kuv qhov Facebook Mali Kws na, ok.